Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Imam al-Muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi aslafina salihina fid dharin amin. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Busyurukum ya ahlal darak wa ya ahlal watin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Nawaina ta'allum wa ta'alim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' ifadata wal istifada wal hatha ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalata ala al khair wa ibtigha wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala, amma ba'd. Wa fil ashirati hajjatul wada'i wal waqfatu bil jumu'ati. Sedikit kita ulang. Di tahun ke-10 daripada hijrah itu terjadi hajjatul wada', haji pelepasan atau haji terakhir. Wal waqfatu bil jumu'ati, dan wukuf di Arafah terjadi di hari Jumat atau yang biasa kita kenal dengan Haji Akbar. Haji Akbar itu bila wukuf di Arafahnya hari Jumat namanya Haji Akbar. Walam yahujja sallallahu alaihi wasallam ghairaha ba'dal hijrati. Nabi tidak ada berhaji kecuali cuma satu kali sesudah berhijrah. Satu kali aja. Sesudah hijrah, artinya selama 10 tahun beliau hijrah, yalah, karena di Madinah selama 10 tahun itu cuma satu kali beliau berhaji. Wa kanat umaruhu arba'a marratin, umrohnya Nabi 4 kali. Umroh Nabi 4 kali. Jadi hukum berhaji dan berumroh itu sekali seumur hidup saja wajibnya. Hukum wajibnya itu sekali seumur hidup. Jadi bila sudah berhaji atau sudah berumroh, kemudian berumroh pulang yang selanjutnya, ialah itu hukumnya sunnah, sekali seumur hidup saja. Sekali mengambil mikot itu, mikot untuk haji dan mikot untuk umroh. Sekali itu selesai, tertunaikan kewajiban. Seandainya mengambil mikot dalam umroh itu 5 kali, berarti 4 kali sesudahnya itu sunnah hukumnya. Boleh kita mau umrohkan siapa, asal kita sudah berumroh. Begitu pula kita menghajiakan kuitan, paguruan dan sebagainya, boleh hukumnya asal kita sudah berhaji. Jadi kita tuh badal haji. Paling bagus kita mau umrohakan kuitan atau menghajiakan kuitan seandainya kawa. Sudah kita berhaji tahun ini umpamanya, atau mau umrohakan orang yang belum berhaji, lebih afdol mah hajiakan. Atau mau umrohkan orang yang belum berhaji, apalagi
Inya itu keterkaitan silaturahim dengan kita. Semisal kuitan, pakaian, atau apakan lagi paguruan. Paguruan kita kada suah bahaji, kita sudah suah bahaji, lalu kita bahaji pulang, kita menyatakan haji ini nawaitul hajja wa ahramtu bihi an, misalnya paguruanku fulan bin fulan lillahi ta'ala, yalah fardhon lillahi ta'ala. Maka ini jauh lebih afdol ketimbang kita berhaji sebatas haji nang hukumnya sunnah. Sampai di sini mengertilah. Nah, jadi hajinya Nabi itu cuma sekali, umrohnya Nabi 4 kali. Nah, banyak terjadi di masyarakat kita, hampir setiap tahun kadang-kadang main bulanan umroh. Bagus. Kadang-kadang nang madahan kada bagus. Iyalah. Tapi ada nang lebih bagus lagi. Membantu orang-orang nang kada mampu. Apakan lagi meumrohakan orang nang memang kada mampu inya tuh beumroh. Ini lebih afdol lagi ketimbang kitanya nang beumroh. Ada kaum masjid umpamanya, ada tuan guru atau ustadz guru mengaji di kampung. Rasanya si dini mun hendak bawa umroh juga mungkin 30-40 tahun kada mungkin juga. Jadi ini lebih afdol kita umrohakan ketimbang kita nang sudah umroh wajib umroh pulang bahasa. Ini lebih afdol. Bukan kita memadahkan kada baik orang nang beberapa kali berumroh tuh, tapi ada lagi nang lebih afdol dan lebih baik. Pertanyaannya seperti ini, ada orang mengunjuki kita duit 50 ribuan bakabat setas, lawan orang mengunjuki kita duit ribuan dolar setas, sama pada duit, sama pada bagus. Kira-kira memilih mana? Kira-kira memilih mana? Milih mana? Dolar. Karena nilainya lebih besar, nominalnya pun lebih besar, dan manfaatnya pun lebih besar juga. 50.000 setas, bagus, bermanfaat juga. Setas tuh anggap misalnya 500 juta. Ya kalau misal 50 ribuan tuh tadi, nang dolar nang 1000 dolar tadi setas 500 miliar, jelas 500 miliar ini jauh manfaatnya lebih besar ketimbang 500 juta aja. 500 juta bulah rumah selesai. Masjid Jawa ini bermiliar-miliar, kada mayo lagi 500. Amun nang dolar ini kan 500 miliar, ibarat peribahasa sebiji masjid itu semiliar, sebiji langgar 500 juta, kau puluh beratus itu. Nah sama tuh tadi. Umroh kita sorangan nang sunnah bagus saja, berpahala juga, ganal pahalanya. Tapi ada lagi nang lebih ganal pahalanya. Mau umrohakan orang nak ada mampu nih tadi, kuitan, kula warga, sanak famili, tokoh agama nang berkhidmah, inyakasan agama. Ini jauh lebih afdol 2 kali lipat lagi. Pertama kita dapat pahala inya berumroh. Nang kedua kita dapat pahala kita berumroh. Belum lagi nang inya beribadah di sana, mengaji, berziarah, apalagi sumbahyang di Masjidil Haram, nang sekian ribu kali lipat pahalanya. Sumbayangnya di Masjid Nabawi dapat kita walaupun kita berdiam di danau ini aja. Ah ini peribahasa orang, beribadah tuh ternyata perlu cerdas juga. Jangan hanya sebatas taguk barait tapi kada mengerti. Perlu cerdas juga ibadah. Ya kalau nah, makanya Imam Suyuti membagi nilai kategori sodakoh itu bermacam-macam. Sodakoh kepada fakir miskin sekian nilai pahalanya. Lebih afdol lagi sodakoh kepada sanak famili nang miskin, lebih afdol lagi. Lebih afdol lagi bersodakoh kepada
kuitan pakaian peranahnya kuitan kita nang memang kada mampu lebih afdol lagi daripada sanak famili nang kekurangan. Bahkan Imam Suyuti mengatakan lebih afdol lagi kalau kita bersodakoh lawan orang-orang nang berjuang kasan agama nang kita tahu sodakohan kita ini membantu perjuangan agama ini, lebih afdol lagi. Macam itu tak memilih tak. Ialah kalau orang awam wajar, orang awamnya asyik ini daripada perjalanan ke Bali baik umroh. Nah itu orang awam bujur juga iyalah bro, artinya orang awam bepander daripada ke Bali ke Pantai Kuta mending umroh wisata religi. Itu orang awam. Bagi orang yang duduk di majelis ilmu dan menuntut ilmu kada level lagi dan tidak pernah terbesit juga di pikiran kita hendak ke Pantai Kuta melihat orang berjawat. Yalah, bagi kita ini untuk orang yang duduk di majelis ilmu apa? Mencari amalan itu nang nilainya ganal, afdol, gawiannya kada uyuh. Umroh akan orang, ada kita rezeki. Satu kita kada tulak. Kada uyuh kita mengambil mikot ujuk-ujuk sofa marwah. Kita duduk di sini aja menyanguyakan inya. Nah ini kesenikan belanja di sana. Ini tika-tika umroh. Kita duduk aja di sini. Nilainya singganalan ketimbang kita umroh ke sana. Seandainya umroh kita itu tadi sunnah. Tapi nangaran umroh wajib nang sekali seumur hidup itu kada suah. Nah itu wajib hukumnya kada kau kalahkan dengan nang sunnah. Martilah sampai di sinilah. Nah sama aja peribahasa istilah itu. Contohnya kita sembahyang tahajud 11 rakaat sesuai dengan Nabi. Habis itu membaca wirid macam-macam. Karena faktor kebanyakan bertahajud lawan membaca wirid, secara otomatis sembahyang subuh kita itu menyorangan aja di rumah karena balakas hendak guring. Ada kalau orang cek itu kalau balakas hendak guring, sembahyang sorangan aja di rumah. Dengan ada nang bertahajud 2 rakaat aja. Habis itunya berabah madangi subuh, peparak subuhnya bangun, ya lo memperbaharui wudu atau wudu basah umpamanya batal, sembahyang sunnah subuh inya di rumah, lalu inya bersubuh ke masjid. Berjamaah intinya. Mana afdolnya kalau bertakon? Afdol nang 2 rakaat ini. Tapi bersubuhnya berjamaah ketimbang nang sekian rakaat ini lawan wirid-wiridnya tapi bersubuh seorangan. Apalagi bertahajud kada bersusubuhan makin hungang lagi. Nah jadi sekali lagi nang kita garis bawahi apa? Carilah amalan itu yang nilainya lebih besar tetapi modal tenaganya sedikit. Macam itu tak? Itu nang disebut Nabi al-kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang nang cerdas itu mandana nafsahu, sanggup menimbang-nimbang. Nang mana nih nang paling pas nih kesendiriku nih nang cucuk. Wa amila lima ba'dal maut, bila sudah cucuk nang ini lalu dipakainya kasan sesangguan inya sesudah mati. Nah, itu tak. Ada orangnya umpamanya, ini misal peribahasa. Orangnya ini kada alim, tapi diberi Allah Ta'ala kemampuan dari sisi ekonomi atau berduit. Inya kada putus asa sampai di situ, meskipun inya kada alim. Lalu inya ini kan orang nang berpikir cerdas, diberi Allah Ta'ala utak. Aku ini sudah kada alim, kada orang ahli ibadah, kada nang orang nang luar biasa di dalam beribadah.
Jadi kayak apa aku nih supaya sama lawan orang-orang alim, lawan orang-orang ahli ibadah. Dipakainya lah duitnya itu tadi, hartanya itu tadi, kasan memfasilitasi orang-orang nang alim, wan orang-orang ahli ibadah. Maka ini kedudukannya bisa lebih mulia daripada si alim lawan si ahli ibadah ini tadi. Karena jikalau bukan inya yang memfasilitasi, tidak akan mungkin si alim ini jadi alim. Karena kalau bukan karena inya nama fasilitasi, si ahli ibadah ini kada mungkin kawa beribadah begitu luar biasa. Ya kada. Nah, ini orang yang cerdas. Berartilah, pahamlah. Nah, makanya sahabat pernah dalam satu riwayat hadis disebutkan, ya Rasulullah, nah kayak apa gerang kami ini kada kawa menandingi orang-orang sugih. Orang sugih lawan hartanya, kami ini kada sugih ya apa? Ya Rasulullah, ialah setiap tasbih sedekah, setiap tahlil sedekah, senyum sedekah, bahkan ikam berkumpul dua laki bini itu hukumnya jua sedekah. Jadi banyak sebujurnya jalan-jalan menuju kepada ibadah nang afdol, tinggal kita aja lagi di mana menempatkannya. Dan jangan tertipu ketika ada ibadah yang lebih afdol kita memilih nang kada afdol. Ya tadi diberi pilihan, ini duit sekoper $1.000 selambar, ini duit 50 ribuan aja sekoper juga, lalu memilih 50 ribuan. Ini kalau peribahasanya, nih orang kada berpikir, kalau bahasa kita kampung nih dasar bungol nenek, kada tahu di duit. Namun orang tahu di duit pastinya memilih nang $1.000 nih. Kecuali orang itu memang zuhud, bahasanya tuh kada ketujuh menumpuk harta daripada kepadanya mengambil. Itu lain kisah nih tak. Nah macam itu tak. Artilah. Nah. Wa ghazawatuhu sab'an wa ishrina ghazwatan. Peperangan yang dihadiri baginda Nabi itu jumlahnya 27. Katakan tak? Peperangan yang dihadiri baginda Nabi 27. Sab'an wa ishrina ghazwatan, 27. Sebagaimana Lailatul Qadar menurut pandangan daripada Sayyiduna Abdullah bin Abbas itu di 27 Ramadan. Menghitung kepada jumlah huruf yang ada pada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ialah inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lailah, lam, ya, lam tak marbutah, alif lam, qaf, dal, ro. Jumlahnya berapa? 9. Ada berapa kalimat Lailatul Qadar di dalam surah Al-Qadar itu tadi? Ada 3, 9 kali 3 27. Maka itu juga 27 jumlah bilangan peperangan yang dihadiri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasarayahu nahwa sittin wa khamsina sariyatan. Dan peperangan yang tidak dihadiri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam namun diwakilkan kepada sahabat jumlahnya 56. Jumlahnya 56 peperangan yang tidak dihadiri baginda Nabi namun diwakilkan kepada sahabat. Wan perang juga tuh Nabi itu. Ayo sesabar-sabarnya Nabi. Pahamlah? Selembut-lembutnya baginda Nabi tetap perang. Segana-ganas kita ada suatu dengar perang ya Allah. Dan perang Nabi Bahari kita kayak kita nang betul tembakan pakai baju anti peluru ada bahada-hadapan. Ya lo berapa pasukan di sana sekian ribu, sini sama sekian ribu, rap bahantup langsung. Yalah. Jadi jangan berpikir waktu perang di zaman Nabi itu hendak bulik kena dalam keadaan selamat. Kadada jua bubuhan nang sahabat Nabi itu bapamitan lawan bini hendak perang tuh doakanlah akulah luhlah yanglah supaya selamat bulik. Kadada yalah mereka itu kalau pamitan doakan aku semoga aku diberikan anugerah Allah Ta'ala mati syahid.
Bahkan kuitan-kuitan di zaman Rasulullah dahulu, ya loh, istri-istri di zaman Rasulullah dahulu, ialah itu kadang-kadang memberikan gambaran jangan buliklah mun membawa kekalahan, bulik membawa kemenangan, sekalipun nama aja nang bulik. Nah itu tuh. Jadi wajar aja jar Sayyiduna Khalid ibnul Walid, jitu ilaikum biqaumin yuhibbunal mauta kama tuhibbunal hayah. Aku datang kepada kalian membawa pasukan nang katuju mati sebagaimana kalian itu katuju hidup. Pasukannya ketujuh mati, siap mati itu ngalih dilawani. Jadi bila pasukan itulah datang, biar bersepuluh aja, tapi pasukan tuh memang datang siap mati, usah dilawani. Itu melawan itu gilaan, orang datang siap mati. Tapi bila pasukan tuh biar beribu-ribu, 3 truk, 5 truk, 5 kampung datang, nah pada datang ke sini hendak menang, lawani aja, pasti pengecut itu. Kenapa? Karena inya datang hendak siap menang aja, ada siap kalah. Tapi kalau nang pasukan tuh biar bersepuluh, mah pada datang ke sini, kami datang ke sini siap mati sudah, dan kami memang hendak mati, itu jangan dilawan itu. Ya melawan ini tuh pada ada berguna, karena memangnya datang hendak mati. Iyalah, ada seorang datang hendak menang. Nah itu tuh sahabat Bahari itu, makanya diberi Allah Taala kemenangan yang luar biasa. Sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wa ma mu'jizatuhu alaihi salatu wassalam fakatsiratun. Adapun mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat banyak. Tersebut di dalam kitab Asy-Syifa lil Ghadhi'iyat itu sekian ratus mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nang terekspos tuh lah, belum nang ada tereksposnya. Karena insyaallah kita sebutkan berapa banyak total daripada mukjizat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan perlu kita ketahui, mukjizat seluruh para nabi dan rasul yang sebagaimana kita ketahui dan kita imani, Nabi Musa misalnya, Nabi Isa dan sebagainya. Mukjizat-mukjizat itu adalah pancaran daripada mukjizat baginda Nabi. Jadi pada hakikatnya mukjizat para nabi dan para rasul itu adalah mukjizatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi diperankan oleh mereka. Artilah, mukjizat Nabi Allah Isa bisa menghidupkan orang mati, menyembuhkan orang nang buta, menyembuhkan orang nang sakit. Itu pada hakikatnya mukjizat Rasulullah, cuman pemerannya Nabi Allah Isa alaihissalam. Mukjizat Nabi Musa, tongkatnya bisa berubah jadi ular, dan tongkatnya itu ketika ditepukkan, dipukulakan bisa membelah lautan. Itu pada hakikatnya adalah mukjizat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang diperankan Nabi Allah Musa alaihissalam. Kok bisa nangka itu bidalil qaulihi ta'ala alladzi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Dia Allah yang melihat engkau berdiri ketika salat dan berpindah-pindah engkau dari sulbi-sulbi orang yang ahli sujud. Artinya Rasul sallallahu alaihi wasallam itu, nurnya Rasulullah itu berpindah daripada sulbi dan rahim orang-orang yang mulia yang memiliki keistimewaan, yaitu berpindah daripada sulbi Nabi Allah Adam kepada anaknya Nabi Allah Adam, Nabi Allah Syith, dan turun kepada Nabi Allah Nuh, kepada Nabi Allah Ibrahim, dan seterusnya turun. Nur ini tadi dari sulbi-sulbi orang yang hebat. Jadi pada hakikatnya mukjizat Nabi itu adalah mukjizat para nabi dan rasul adalah mukjizat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diperankan oleh mereka ini tadi. Kenapa? Karena mereka mendapatkan mukjizat dan keistimewaan itu dikarenakan yatahammalu nuran Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena mengandung di batang tubuh mereka nur baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa Rasulullah nih. Mengisahkannya tuh nyaman benar muntung. Yalah. Kalau dalam sebuah perkataan Sufyan bin Uyainah menyebutkan inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmat. Itu perkataan Sufyan bin Uyainah. Ada yang menyebutkan itu hadis Nabi, tidak ditemukan itu hadis Nabi. Yalah,
tetapi itu perkataan Sufyan bin Uyainah. Beliau mengatakan inda dzikris sholihin tatanazzalur rahmat. Ketika disebutkan orang soleh itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat. Itu orang soleh, orang wali, orang alim, orang soleh. Ketika disebutkan cerita tentang mereka, turun rahmat. Apalagi ketika diceritakan tentang siapa itu sosok Nabi, bagaimana perilakunya, bagaimana keistimewaannya, bukan sebatas beberapa rahmat lagi yang turun, tapi indungnya rahmat yang Allah Ta'ala kucurkan kepada majelis tersebut. Ada mau pang Rasulullah itu sama. Yalah, kalau ketika menceritakan tentang orang wali itu turun 100 rahmat, maka Rasulullah itu sekian ribu kali lipat rahmat yang Allah turunkan. Wah, ini istimewanya ya Allah. Nah. Wa amma mu'jizatuhu alaihi salatu wassalam fa katsiratun la tuhaddu wa la tuhsar. Adapun mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu fa katsiratun, banyak sekali, la tuhaddu, tidak bisa dibatasi, wa la tuhsar, dan tidak bisa dihitung. Banyak. A'dhamuha, yang paling agungnya Al-Qur'anu, Quran. Itu mukjizat Rasulullah. Quran itu aghyabul ghuyub. Quran itu paling gaibnya sesuatu. Bayangkan, wahyu lalu berbentuk Al-Quran. Ente bisa bayangkan wahyu itu kayak apa? Kayak apa wahyu itu? Suara bemek? Kada? Atau chat WhatsApp? SMS? Kada? Hanya Nabi kita yang tahu itu wahyu, melewati perantara Jibril. Tidak ada seorang pun yang merasakan bagaimana wahyu itu. Lalu dibentuklah Al-Quran. Apa itu bukan gaib? Nah, itu. Itulah yang disebut a'dhamuha, Al-Quran itu mu'jizat. Dan bukan ulahan Nabi itu. Karena Nabi tidak akan mungkin, baginda Nabi tidak akan mungkin bisa membuat Al-Quran, melainkan itu kalamullah yang kada berhuruf dan kada bersuara, yang diekspresikan dengan bentuk Al-Quran. Martilah. Wahwa mu'jizatun bagiyatun tabaga bi bagaid dunya yagifu 'alaiha qarnun ba'da qarnin iyanan ila yaumil qiyamah. Quran itu adalah mukjizat yang kekal abadi sepanjang zaman. Yagifu 'alaiha qarnun ba'da qarnin, tidak lapuk dimakan zaman. Yagifu 'alaiha qarnun, bahasanya tuh tidak lapuk dimakan zaman, ba'da qarnin. Kalau kita bahasakan secara sederhana, yagifu 'alaiha qarnun ba'da qarnin, relevan sepanjang masa. Relevan sepanjang masa. Quran itu mulai zaman Nabi sampai kena hari kiamat, walaupun dunia ini modern, umpamanya ada mobil listrik, bahkan kena mobil itu terabang, tetap Al-Quran itu kada kalah. Mengertilah, tidak akan lapuk dimakan zaman dan tidak bisa dikatakan barang pusaka kuno, kada. Jadi sampai hari kiamat Quran itu tetap relevan. Mengertilah relevan tuh. Justru zaman yang mengimbangi Quran, bukan Quran yang mengimbangi zaman. Jadi ada orang hendak mentes, bujur juga kajar orang nek, Quran tuh baratan ada, kan disebutkan dalam Al-Quran, ma farratna fil kitabi min syai', sedikit pun kami tidak mengurangkan apa yang ada terkandung di dalam Al-Quran sehubungan dengan kehidupan umat manusia. Lalu ada orang hendak membuktikan, bujurlah di Al-Quran tuh sebaratan keperluan kita tuh ada di situ. Lalunya betakon lon ulama, seorang ulama. Nah ini pang ulamanya pang juga alim ya, kalau nang ditakoni mun babaya sangkut alimnya alih. Wahai Syekh,
Tunjukkan kepadaku dalil stetoskop. Kasan bubuhan dokter mendeteksi penyakit nang rancak di dada tuh nah. Adalah di Al-Qur'an disebutkan. Ada aja sih. Ada. Apa? Narullahil muqaddah allati tattali'u 'alal afidah. Narullahil muqaddah, api yang dihidupkan. Allati tattali'u, yang kawa mendeteksi, 'alal afidah, sampai ke jantung dan ke hati. Itu kan api itu. Stetoskop tuh ada apinya di situ, ada sentrumannya. Mau ada sentruman kada mungkin kita kok mendengar duk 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 tuh kada mungkin. Mau kada ada sentruman ya nang kaya nang ampun kakanakan stetoskopnya. Ya betiup, nah aja kakanakan. Itu kada berbunyi. Tapi stetoskop itu ada di situ. Alur listrik, jaringan listrik. Yang jaringan listrik ini tadi mengirim agar bisa mendeteksi apa yang ada terdetak dalam jantung kita. Narullahil muqaddah, apinya Allah, maksudnya listrik. Yang dihidupkan ialah yang diaktifkan listrik tadi, tattali'u 'alal afidah, kawa mendeteksi sampai ke dalam jantung. Coba tes stetoskop nang ampun dokter tuh. Duk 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 jadam hati duk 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 duk. Ya ada. Nah. Sama tuh nang anuan nang anu tuh. Tensi set. Itu mau kada listrik kada mungkin itu. Pasti ada jaringan listriknya. Itu nang disebut narullahil muqaddah, api Allah yang diaktifkan. Oh, jahnya pucur nih nek. Ayalah pucur nang ini. Satu cerita lagi, orang ingin menguji keabsahan tentang Al-Quran terkait hurrima alaikumul khamru wal maitatu walahmul khinzir. Diharamkan khamar wal maitatu, bangkai, walahmul khinzir, dan daging babi. Kenapa daging babi itu diharamkan untuk dikonsumsi? 4 madhab bersepakat mengkonsumsi daging babi itu haram. Terkait najisnya mughalladhah atau kada itu berselisih, tetapi mengkonsumsi dagingnya sepakat haram hukumnya. Maka jarinya zaman wahini teknologi tinggi. Kalau babi itu jarinya diharamkan gara-gara banyak penyakit dan cacing pitanya, bisa aja teknologi medis dan kedokteran menghilangkan penyakit tersebut. Betakoni nyalon ulama nih tadi. Lalu dicobalah oleh ulama ini tadi, bukan dicoba, diberikan jawaban dengan pembuktian, bukan dengan argumen, tapi dengan pembuktian. Dimasukkan di dalam kandang itu 3 ekor ayam, 2 ekor jantan, 1 ekor betina. Apa yang terjadi? Antara jantan yang satu dan jantan yang satunya berperang dan bertampur. Jadi kita tuh bersaung mempertahankan betinanya. Sedangkan satu tempat kandang babi, di situ ada 2 ekor jantan, 1 ekor betina. Apa yang terjadi? Yang jantan satu ini membantu jantan yang satunya untuk menggagahi, dan bahasa kita tuh apa ya bahasanya nang halus itu, menggagahi ya kalau bahasa Indonesia. Bahasa kita tuh mengumpuli. Jadi si babi jantan satu, si babi jantan yang kedua ini sama-sama gotong royong mengumpuli betina ini tadi. Nah ini jadinya, kenapa Al-Quran mengharamkan mengkonsumsi babi ini? Bukan hanya sebatas penyakit yang dikandung oleh daging babi, tidak.
Tetapi sifat babi itu akan tertular kepada orang yang mengkonsumsinya. Beda halnya dengan ayam. Ayam dibolehkan kita makan. Kenapa? Karena sifat ayam ini tidak menularkan sifat jeleknya kepada yang mengkonsumsi. Bahkan sifat ayam ini adalah pencemburuan terhadap perempuannya, sehingga ia tidak rela ada jantan lain yang menggoda perempuannya. Ia sanggup mati membela perempuannya demi mempertahankan kehormatan daripada dirinya. Beda halnya dengan babi tadi. Ia sanggup membantu pejantan yang lain menggauli betinanya. Jadi sifat babi ini bisa tertular kepada yang mengkonsumsi. Apa sifat babi? Sifat babi ini germo, mujikari bahasa Wahini, bahasa Arab dayyuth. Apa itu dayyuth? Seorang yang tidak memiliki kecemburuan terhadap para perempuannya. Atas dasar inilah kenapa Islam mengharamkan mengkonsumsi daging babi. Bahkan kalau ada pilihan, seandainya di situ ada daging babi lawan daging anjing, tidak ada daging lagi kecuali dua daging ini. Dan bila kita kada makan dalam keadaan darurat, kita bisa mati. Maka kita disuruh memilih terlebih dahulu daging anjing ketimbang daging babi, karena keharaman mengkonsumsi daging anjing ini masih di bawah level keharaman mengkonsumsi daging babi. Mengertilah sampai di sinilah. Nah, supaya kita tahu. Karena bila takoni orang, kenapa aja orang haram daging babi? Haram pangjar. Nah, tuh ngarannya kan mengerti. Hanya bila belajar itu dangarakan, jangan guring. Yang mau guring lihat toh. Oh kada tahu aja kena. Apalah jar Habib semam, jar Habib haram pang. Jar Habib haram. Kenapa jar Habib? Habib itu memadahkan haramnya itu kenapa? Berdasarkan versi Quran. Bukan ujar Habib haram. Habib udah ada menentukan haram lon halal. Nah itu hanya orang tuh mengerti. Oh kayak itu kasakalinya. Nah, luar biasa ya kalau. Makanya diponis oleh Al-Quran, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Sempurna sudah Islam ini sudah. Semenjak Rasulullah dilahirkan dan Rasulullah diutus, Allah menyempurnakan, tidak ada sedikit pun kekurangan dalam Islam. Yalah, yang menganggap Islam bawaan, syariat bawaan Rasulullah itu kurang, itu sebujurnya utaknya nang kurang. Ampun orang pas sudah peribahasa makan tuh. Sayurnya ada, iwaknya ada, sambalnya ada, nasinya ada, banyu putihnya ada, es tehnya ada. Apalagi buahnya ada, kobokannya ada, rokoknya ada. Lalu jar orang datang ini duitnya jar nang kurang, nah tuh bongol tuh. Karena nih bab makanan kada ada hubungannya lon duit. Lengkap sudah urusan pemakan, apalagi untung makan segala macam, kupinya ada, lon rokoknya ada, apalagi ini duitnya aja lagi jar belum itu tuh ungol. Kenapa daripada hakan ungol? Ini bab makan urusan parut, kenapa tak kalau duit? Kan kayak itu. Nah sama tak. Ini Islam ini sudah lengkap sudah. Nggak ada nama dahakan kurang. Itu berarti utaknya nang kurang. Nah ini tak. Iyanan ila yaumil qiyamah, kalau dilihat sampai hari kiamat. Ya ada Quran tuh kalau dilihat sampai hari kiamat. Waqad hafidhahullahu ta'ala minat tahrif wa tabdil, dan Allah telah menjaga serta memelihara Al-Quran itu daripada tahrif wa tabdil, perubahan, daripada perubahan. Tahrif dirubah secara sebahagian, wa tabdil dirubah secara garis besar. Sama artinya tabdil dan tahrif itu perubahan. Ada mungkin dirubah. Lihat di Quran tuh bila ada nama memalsuakan cepat ketahuan. Kenapa? Karena Fatihah zaman Rasulullah bahari lon wah ini sama, kada ada berbeda. Suratul Baqarah zaman Rasulullah dahulu lon wah ini kada ada beda.
Surah Ali Imran zaman Rasulullah dahulu sampai wahai ini beda. Kada beda. Juz amma mulai zaman Rasulullah dahulu sampai wahai ini kada beda. Jadi tidak akan mungkin bisa dirubah. Berbeda halnya dengan kitab suci yang lain. Ada perubahan. Versi ini nangka ini, versi ini nangka ini, kebanyakan versi. Ya Allah. Makanya bila ulahan manusia, kadar di ulahan manusia lah intinya, itu berubah-ubah sesuai pesanan. Undang-undang toh berubah-ubah. Bahari Tab MPRS tahun 1966 kan itu, nang kada membulihakan komunis, marxisme, leninisme segala apa-apa tah, nang ateisme segala macam. Wah ini bisa dicabut turang ulahan manusia. Menjaman Nabi nangaran sudah di dalam Al-Quran tuh daging babi itu haram, sampai wah ini tetap haram, kada ada berubah-ubah. Ya lah, kada ada perubahan itu. Kalau ini kan mereka ada sesuai, cabut. Nang urusan bab PKI segala macam cabut. Kalau kau tersinggung ya PKI, kalau kau tersinggung cabut itu. Bilang ada cocok cabut, bilang ada cocok cabut. Tergantung berapa duit masuk. Ya lah, maka itu aja. Makanya wah ini nang salah gin kawa bujur, nyebut tempur pasal. Asal sanggup membayar nang notaris kuasa hukum aja. Aku salah meranjah orang sengaja, kena dicariakan pasalnya supaya kada sengaja. Itu dah. Bandar misalnya narkoba, bandar ini tangkap, masuk duit, ulahkan supaya kena diulahkan supaya pemakai aja, kada jadi pengedar. Aduh, jadi makanya aku kan lebih percaya orang nang kisah taat hukum di ini nih. Sidin tuh taat hukum dada. Ramput banyak kok ini. Kecuali nang bujur-bujur taat lawan hukum Allah Ta'ala, mun sebangsa nang hukum dunia nih kada ada. Aku tapi percaya kita harus taat prosedurnya nang kayak ini. Kada usah gini nang kisah nang idealis tuh. Iyalah, nanda kayak vaksin tuh misalnya contoh. Kisah kada wani mulahkan kartunya kada besuntik, aku aja kada wani jar ngalihnya hukumnya jar mana. Buktinya batuyuk aja nang bulah kada besuntikan. Kamu mulah besuntik kada Ustaz? Tapi bulah lah. Kau aja artinya berdosa lah, kan ada berdosa, mau kau aja apa? Jadi ada nang di sana, kada boleh itu jar, kada boleh itu peraturannya, kada boleh napa, nah kada boleh, nang salah gin kawa bujur, apa lagi nang itu kada ada salahnya sama sekali. Nang dijarikan kartunya juga, kada suntiknya juga, ada kayaknya memeriksa, pendeteksi, oh ikam sudah bersuntik, oh ini balung, ada kartunya juga nang iya, bila ada daftar namanya, iam sudah. Itu tuh contoh aja bang sebujurnya nang kayak itu tuh, indah bahimahi mat ya Allah, lain hukum nang hukum agama tuh kalau didustakan namanya itu sudah. Ya Allah Taala nang kayak ini. Qad hafidhahallahu minat tahrif wa tabdil. Allah Ta'ala jaga dan pelihara Al-Quran itu daripada perubahan sedikit pun juga. Jadi Musailamatul Kadzab, Nabi nang mengaku Nabi di zaman Nabi. Hebat ini orang. Ya Allah, kalah Fir'aunnya Nabi Musa nenek. Nabi kita tuh masih hidup. Iya ada aja juga yang mengaku Nabi. Maka jelas saja sudah. Wa inna kalaminal mursalin. Jelas sudah, maka ana Muhammadun aba ahadim mirrijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, panutup segala nabi-nabi. Jelas saja sudah, masih ada Musailamatul Kadzab ini, Musailamah al-Kadzab. Aku nabi. Kenapa ditakoni? Apakah pengikutnya itu kada tahu bahwa Musailamah ini nabi palsu? Tahu nabi palsu.
bahwa Rasulullah itu nabi asli tahu wae. Kenapa? Karena Musailamah nih sabangsa sakampung. Sabangsa lon sakampung. Lebih baik sebangsa sakampung walaupun mangaramput daripada nang kada sebangsa kada sekampung sekalipun jujur. Antung tuh ngarannya fanatisme, dan wahini sampai wahini masih eta nang kaita. Tahu aja pada sasat nih tetap diumpati. Kenapa? Kulainya bang. Tahu aja sasat nih kenapa diumpati? Ya sakampung londinya nya memakani. Ya lo tahu aja pada itu nang bujur, tahu aja kada mengumpati. Kenapa? Lain kulainya. Berarti itu keturunan kula warga Musailamatul Kadzab tinta. Beulah juga Musailamatul Kadzab tuh ayat surah juga menyaingi surah Al-Fil. Kalau surah Al-Fil wadah kita kan alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil tarmihim bi hijaratin min sijil. Seterusnya daripada ayat nih ulun potong adalah tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Kalaupun Musailamah ada kayak itu Al-Fil wa mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa lahu dail. Al-fil gajah, wa mal fil apa tuh gajah? Wa ma adraka mal fil, tahukah ikam apa itu gajah? Lahu khurtumun tawil, bisi belalai yang panjang, wa lahu dail dan buntut. Ngitu akan tika gin kau bulah. Han, tahu tuh pada kayak itu ayatnya tak? Mangaramput anak menyanyi Al-Quran, tetap aja banyak pengikutnya. Kenapa? Inya sakampung, kulainya. Nah itu nang disebut fanatisme kesukuan tuh itu. Kebenaran ukurannya lawan manusia, bukan kebenaran tuh ukurannya dengan syariat. Kita tuh mengukur kebenaran tuh lawan syariat. Fulan bin Fulan menggawi nangka ini sesuai kata lawan syariat. Oh sesuai. Nah umpati Fulan bin Fulan menggawi kada sesuai lawan syariat. Meskipun inya begini, meskipun inya begini, meskipun inya tokoh kada sesuai syariat, jangan diumpati. Karena ukuran kebenaran itu mi'yarul haq asy-syariah. Ukuran kebenaran itu syariat, bukan ketokohan. Kalau ukuran kebenaran itu sesuai dengan ketokohan, maka tidak akan mungkin kita ini mendapat petunjuk kebenaran, karena sesuai dengan hawa nafsu tokohnya masing-masing. Tokoh bisa dijadikan teladan, tapi tidak bisa dijadikan ukuran kebenaran. Mengertilah? Tokoh bisa dijadikan teladan, tapi tidak bisa dijadikan ukuran kebenaran. Teladan bisa, oh sidin begini kita umpati. Tapi dijadikan sebuah tolak ukur kebenaran tidak bisa, kecuali syariat. Syariat itu siapa? Syariat itu adalah baginda Nabi SAW yang setiap perbuatan perilakunya berdasarkan wahyu. Wahyu itu kada mau salah. Maulah salah wahyu itu. Bila salah berarti Allah Ta'ala nang salah. Maka Allah Ta'ala memadahkan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Napa aja nang diucap oleh Nabi, napa aja nang diucap, napa aja nang digawi oleh Nabi, napa aja nang diperbuat oleh Nabi, napa aja nang ditetapkan melalui sikap Nabi, itu semuaan wahyu. Jadi kada mungkin gawian pribadi Nabi, melainkan itu adalah wahyu. Nah itu syariat tolak ukurnya. Amun kita kada wahyu. Mengertilah. Sekalipun baginda Nabi itu manusia seperti kita menurut pandangan kita, tetapi manusianya baginda Nabi tidak sama sekali dengan manusianya kita. Makanya disebut basyaron lakal basyar. Sepertinya manusia, namun pada hakikatnya bukan manusia biasa. Sampai orang barat nak mencontoh ya nang ada megaloman, superman, itu kan model kayak itu tah manusia tapi kada manusia biasa. Ada Ultraman, ya lo
Superman-nya bapak nebak kacamata aja orangnya, bila sudah hendak berubah kacamatanya cabut, rap langsung dibuka. Wop. Kamu deh gitu kalau mudah hendak mencontoh kayak Nabi juga nih, basyaron lakal basyar, manusia cuma kada manusia biasa. Kada kau kada ada nah itu. Jiun juga Superman-nya sudah. Dunia hayalan aja nih itu. La ya'tihil batil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. La ya'tihil batil, tidak datang atas Al-Quran itu kebatilan, min baini yadayhi di hadapannya, wala min khalfihi maupun di belakangnya, artinya tidak ada mengandung sedikit pun kebatilan. Dalikal kitabula raiba fih, ini adalah kitab suci yang tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Luar biasa nih. Apapun yang disebutkan Al-Quran pasti benarnya, dan wajib hukumnya kita membenarkan orang Islam. Bila kita ragu terhadap kebenaran Al-Quran, maka hukumnya murtad. Orang yang melanggar aturan Al-Quran berbeda dengan orang mengingkari aturan Al-Quran. Orang yang melanggar aturan Al-Quran boleh jadi ia mempercayai tapi kadakawa melaksanakan. Tapi kalau orang mengingkari aturan Al-Quran, melaksanakan kada dan tidak percaya apa yang dikatakan oleh Al-Quran. Tanzilun min hakimin hamid, yang Al-Quran itu diturunkan dari zat yang maha bijaksana lagi terpuji. Wa min mu'jizatihi, dan diantara mukjizat baginda Nabi, insyiqaqul qamar, terbelahnya rembulan, hina sa'alahu, ketika meminta akan Nabi kuffaru ahli Makkah, orang kafir ahli Makkah, an yuriyahum ayah, untuk menunjukkan dan memperlihatkan akan mereka tanda kebesaran Allah Ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bissawab. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa menambah-nambah dan menyuburkan serta memperkokoh rasa mahabbah dan cinta kita kepada baginda Nabi SAW dan kepada seluruh keturunan para ahlil bait baginda Nabi SAW dan sahabat baginda Nabi SAW, dan senantiasa Allah anugerahkan kepada kita hidayah, taufik dan istiqamah untuk memperpegang teguhi syariat baginda Nabi SAW sampai akhir hayat kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah kulli niyyatin salihah wa ala nabi salafus salih bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillah ala kulli hal, wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hafdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa'u, min qalbin la yakhsha, min adiyatin wastajabu laha, wa nadina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.